esta belleza de cuero. Mire, se ve como un espejo, ¿no? Empecemos a sobremontarlo, empecemos a colocarlo donde estaba el cuero original viejito, ¿no? Ya está montadito. Vamos a hacer un remate en el talón. Vamos a coserlos. Vamos a dejarlo como de fábrica y empecemos a darle la forma. Y empecemos por la punta, señores, dándole la forma nuevamente a unos botines Jordan, unos botines elegantes. Ya le estamos formando la punta, ya está formadita la punta y todo el zapato. Ya está una belleza. Y ahora lo que nos falta es poner las suelas. Ya le preparamos la base para la suela. Empecemos a preparar a la suela. Aquí está una belleza de suela suavecita, combinada entre el material suave y el caucho, y en la parte del talón está una cápsula livianita. Peguemos las puntas, peguemos los laterales, peguemos el talón y vamos a poner una horma universal para este tipo de zapato, ¿no? Ya está pegadito todo el zapato, todos los lados, todos los laterales. Vamos a pegarlos, vamos a prensarlos. Y aquí está el resultado, señores. Le hemos cambiado completamente toda la parte negra, manteniendo el mismo diseño, pero ahora en cuero real. Y le hemos puesto unas suelas de cápsula, unas suelas suavecitas de Jordan. Y aquí están estas bellezas otra vez como nuevas.